Halo teman-teman, selamat datang di channel Mainan Abang. Sekarang di depan kita lagi banyak mainan nih. Wadidaw, ada macam-macam mainan di sini. Ada mobil-mobilan, ada eskavator, dan ada juga mobil pemadam kebakaran. Wow, mantul. Dan juga ada Ultraman teman-teman. Oke, kali ini kita bakal ngumpulin mainannya untuk dimasukkan ke dalam keranjang. Wow, aduh, jatuh teman-teman. Oke, wow, ini Ultraman-nya teman-teman. Wow, keren ya. Satu lagi teman-teman. Wow, mantul. Wadidaw. Ini, oh ini ada mobil tambang teman-teman. Mobil ini digunakan di pertambangan. Wow, mantap ya teman-teman. Kita simpan. Ada satu lagi mobil tambangnya teman-teman. Lagi ke dalam keranjang. Ini apa ya? Wow, ternyata mobil balap lagi teman-teman. Yang ini berwarna biru. Wow, ini mobil Ferrari teman-teman. Wow, keren ya. Kita simpan lagi. Wow, ada eskavator lagi teman-teman. Ternyata eskavatornya ada dua. Ini yang berwarna biru. Teman-teman sudah tahu kan fungsi eskavator untuk apa? Yaitu untuk mengeruk pasir. Wow, mantap teman-teman. Wow, ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wadidaw, ini mobil kebakaran pemadamnya. Ini mobil pemadam kebakarannya yang ada untuk membantu menyelamatkan orang-orang yang di ketinggian teman-teman. Wow, mantap ya teman-teman. Wah, keren. Oke, kita simpan teman-teman. Mobil ambulan teman-teman. Teman-teman pasti sering kan lihat mobil ambulan. Wow, mobil ambulan kegunaannya ialah membawa pasien yang sedang sakit. Wow, sangat baik sekali ya teman-teman. Oke, kita simpan. Wow, ada mobil pemadam lagi teman-teman. Yang ini mobilnya ada tangganya. Wow, keren teman-teman ya. Wow, tangganya tinggi sekali teman-teman. Keren. Yang ini teman-teman tahu kan fungsinya untuk apa? Yaitu untuk menyelamatkan orang di ketinggian. Oke, kita simpan. Apa lagi? Wah, sama teman-teman. Yang ini mobil pemadam kebakarannya yang warna putih. Keren. Wow, ada mobil balap lagi teman-teman. Kali ini berwarna merah. Widih. Ayo kita simpan. Pemadam kebakaran lagi teman-teman. Wow, yang ini yang bertugas untuk memadamkan api. Karena di sini biasanya isinya air teman-teman untuk memadamkan rumah-rumah yang kebakaran. Kalau makanya teman-teman
Jangan suka main api ya, hati-hati loh. Wow. Wow, ada satu lagi teman-teman, mobil pemadam kebakarannya yang ada tangganya. Wow, ini fungsinya udah tahu kan, untuk menyelamatkan orang-orang yang di ketinggian. Oke, mantul. Kita simpan lagi. Wah, yang terakhir. Wow, yang terakhir mainannya Rubik rupanya teman-teman. Teman-teman ada yang bisa nggak main Rubik? Kalau ada yang bisa, komen di bawah ya teman-teman. Oke, kita simpan. Wow, mainannya sudah habis. Udah kita simpan semua. Oke teman-teman, jangan lupa ya di subscribe channel ini supaya teman-teman tidak ketinggalan video baru selanjutnya. Oke teman-teman, mantul. Dadah.